أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. عليه صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وعلى الملائكة والمقربين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا صاحب الكرم. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا صاحب الكرم. محمد أشرف الأعراب والعجم. محمد خير من يمشي على القدم. محمد باسط المعروف جامعه. محمد صاحب الإحسان والكرم. محمد تاج رسل الله قاطبة. محمد صادق الأقوال والكلم. محمد ثابت الميثاق حافظه. محمد طيب الأخلاق والشيم. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا صاحب الكرم. محمد حبيت بالنور دينته. محمد لم يزل نورا من القدم. محمد حاكم بالعدل ذو شرف. محمد مالك الإنعام والحكم. محمد خير خلق الله من مضر. محمد خير رسل الله كلهم. محمد دينه حق نادين به. محمد مجملا حقا على العالم. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا صاحب الكرم. محمد ذكره روح لأنفسنا. محمد شكره فرض على الأمم. محمد
الدنيا وبهجتها محمد كاشف الغمام والظلام محمد سيدنا طابت مناقبه محمد صاغه الرحمن بالنعم محمد صفوة البار وطيرته محمد طاهر وستير التهم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا صاحب الكرم محمد ضاحك للضيف مكرمة محمد جاره والله لم يضام محمد طابت الدنيا بنعسته محمد جاء بالآيات والحكم محمد يوم بعث الناس شفيعنا محمد نوره الهارم من الظلام محمد قائم لله ذو إمام محمد خاتم للرسل كلهم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا صاحب الكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه سبحان ربي الأعلى سبحان ربي العظيم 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 حصل الغص والمراد وصف الوقت والوداد وبرؤيا محمد فرح الأنفس العباد أمامي ولواتي لا يحركني الملام زكى ديني وملتي زكى لغاية المرام سبحان ربي الأعلى سبحان ربي العظيم سبحان ربي الأعلى سبحان ربي العظيم محنتي فيه لذاتي سلوتي للهوى الحرام ما فتحت كفتنتي غيظتني بلا كلام سكن الله عشقتي في فؤادي مع العظام وشفى سقم فرغتي بالرأس سمها للغوام سبحان ربي الأعلى سبحان ربي العظيم سبحان ربي الأعلى سبحان ربي العظيم مقبول قلبي الجارح غير نفخت من الحبيب والوصال من صحيح للعلقات من قريب إن حجي وعمرتي رؤيتي روضة المقام هم جيل نور مقلتي وبهم يسر التمام سبحان ربي الأعلى سبحان ربي العظيم سبحان ربي الأعلى سبحان ربي العظيم يا نادم برحمتي وبنا هذه الغيام ظهري ثم مصبري وقد مدة الأيام بدا عندي مسامري هكذا الوفاق لا بحولي وقوتي مذهب العز والسلام الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله شفاعة يا رسول الله يا إلهي وسيدي أمر البغي والفساد يا إلهي وسيدي لا تغيب لنا المراد يا إلهي وسيدي أصلح الأمر يا جواد يا إلهي بأحمد ربي أصلح لنا المراد يا إلهي بأحمد أسقنا الغيث في البلاد يا إلهي بأحمد رحمة تكرم العباد الله الله يا
صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفاة الرحمن صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفاة الرحمن الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأرداني قد ساد بالمهد على الغلمان أوعظه بالبيت ذي الأركان صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفاة الرحمن حتى أراه بارئ البنيان أنت الذي سميت في القرآن أحمد مكتوب على الجنان صلى عليك الله في الأحيان صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفاة الرحمن أحمدهم في السر والبرهان حقا على الإسلام والإيمان يا ربنا بالمصطفى العدناني اغفر ذنوبي ثم أصلح شاني يا ربنا بالمصطفى العدناني اغفر ذنوبي ثم أصلح شاني يا ربنا بالمصطفى العدناني اغفر ذنوبي ثم أصلح شاني صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفاة الرحمن اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. الصبح بدا من طلعته والليل ضجى من وفرته فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. ساعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. نال شرفا والله عفا عما سلف من أمته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسين
kul yarığı, sensin iki dünyada mu'min kullar tarığı. Yüzün imiktimik, zulmü olmaz mı Resul? Dünyanı tutkanlığın yüzünden algansın ol. Mingden bir payım kadar Yusuf'ta bulmak için Züleyha'nın haberı dünyanı tuttu bütün. Talaysız olmak için azalda iblis özü. Adamların ürünü görmedi onu gözü. Bir kere görgen bulsa senin ürünü onunla. Bir kere suçla kılıp siler eli hamanla. İbrahim neyi durdu görürse Namrut kadar. Sözleri inkar edip atar beni otfada. Dengiz yarıldı bulsa yeryüzünde Musa'ga. Gökten Zeytunağa hayda yarıldı sağa. Musa'nın asasından parmağın işaresi. Önerde yeryüzünde gökçağı var arası. Sen varıp yoluktan yer arş edi miraç edi. Ayağın toprağı arş üstünde taç edi. Senden son İsa kaytıp gelse de yeryüzüne. Şeriatına özge yol bulmayacak özüne. Azrail hiç kişiden iznu talep etmeyin. Ama senden iznunsuz öz işin yürütmeyin. Süleyman'ın şu kadar hünerli mühüründe. Seni atın tabuğa yazılı var yerinde. Her yerde Allah özü adın yazan zaman. Seni de atın tutup yazar yürügen haman. İblis falan sayalı adam cennetten çıkıp işleyen hatasına yılay bulgan yığılıp. Ne kadar dilese de gök uzaktı bilmeyi. Çarasız kalmar ekin dengeri kabul etme. Ahırda seni altın gelip onu esine. Şolanı hürmet edip dileyen o yesine. Şol saatte tobasın kabulda etip yesin. Ne çekmeli onu deyip soraman tengirisi. Cennetin kapısında gördüm de cevap etip. Adam peygambergana kömür etkensin yetip. Adam avval havvala boşulmaz süyen zaman. Gebin hak gerekliği malal var etken bayan. Gebin hakkı nedir de adam etken son kalan. On keren aytır valla sağa salavat salam. Ne ulu zattır sağa salavat salma Resul. Salavatsız kılınma namazlar olmaz kabul. Kimsesi o Resul'dan kıyamet gün şafak. Salavat salsın bugün adını eşitken sahat. Mevla'ya salli ve salim daiman abada. Ala habibike hayril halkı kullihimi. Allahümme salli ve sallim ve barik aleyh. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله الله الحمد الله يسي قدرتنا oylasa kulunu kalmayesi kudretine kalama. Gözlerini yarılığı sağlamak tavlar etmek dillerini tarılığı. Acayip gözünürün sen etken sen bölegin bir ovuç toprakta bin türlü dil beregin bin türlü diller kullan. Maktavım etse kişi nimalarıma göre teryevlü bulmaz işi. Muhammed peygamberdir nimalarından biri. Onu şükrusun etmek kim niyedir hüneri. Seni birliğin bilip bavarda bulup ümmet. Bizde aciz kullara vergin sen kullu devlet. Ya Rabbi bizge bulay kullu devlet bergen son. Bulay kullu nihatha bizim layık bergen son. Umut ettiğin bizge arka erken rahmatı. Almazsan bulay bizden kaytarıp bergen zatı. Ahmet safarına yollaşıp bizge onu. Ayırma onu bizden. İnkarılı zamanda gözden kayıp bulsak da bir ekremiz yürekte Muhammed
Muhammed Resul'a da inandık görmesek de verdi tasdik etkin son dünyada görmeyi özün cennette nasip etsin görmenin ürünü yüzün kimseyse o Resul'dan kıyamet gün şafaat salavat salsın bugün adını eşitken saha Mevla'ya salli ve salim daiman abadan ala habibike hayril halki kullihim Mevla'ya salli ve salim daiman abadan ala habibike hayril halki kullihim Rabbi vel avvel aynen yetken son bir neçesi inni gecede bulup 12. gecesi tam şamda doğup Resul yanı etti dünyanın kulları bilim bari mahlukat onu amina şu gecemin gördüm dem söyle özü öyümden bir nur çıkıp balbadı dünya yüzü havada yayı malayikler atlastan bir oruluk saldılar tazalatlar bir nastan bağlı üç bayrakta bir yeri mağrip onu biri maşrikte biri kalkasınla Kabe'ni şu geçene çıkanlı takları aldı birge takla akkan kaşları uvalıp düştü yerge Kisrakanlı kalası yarılıp şu geçede bir korku var bizgede kaygırdılar neçede kalkasında işlengen her ölüm zalları da öndürdü yerge düşüp uvaldılar barıda bin yıllar kulluk etip sönmeye gelgen oğulları söndürüp haber gelip boş ketken umutları nece sularda vurup nece yerine su alır adamlar unutuldu başka var yürek sağlık dağlar eşitme suyup kökre yoluk bağlan cillerde tayıştılar onlar görüp uğraman köprü etmek sayalı görüne gene ağlaman az zaman esen dayı kavgan eli amina hürü kızlar bağlanlar Resulü alıp ondan kökler buğan yerlenir gezerdiler her yandan her mahluk özünü Allah yaratmak için sebep olan Resulü görüp tanıdı bütün amina desin dağıp karavan son her yakta bir kaygırıp duradı şu Resulü'yle yokka şu saat bir ak bulup hatarsız üye girip aminanı aldığına savgan onu geldirip kanasa şaşava çırmalıp gördü özün tübünde yaş yolları suçlara salgan yüzün bir parmağın götürüp Allah'ın birliğini işaret etken özü avzuda indir beni amina kulak salıp tınladı söyleyenin ümmetimde eşit dile gelin ol geçi yaş olsa da unutmavan ümmetim biz ulu boğanlarda yürütmeyi bir sünnetin aynen o Resulü Allah'ın son bıçağına gözüm yürütüp oğar karasa ayağına kudranı kolu bulan sünnet etilgen özü kesilgen bildiğine sürmeli eki gözü Hakkani uluları şu gece yoktur hila Baytullah macıyılı bekle bulvarlar tava Baytullah suçta kılıp bari halka görüne bir taşı düşmüyor haydır durdu yerine dörtte müyüşü verip biri birine salam Resulü kumağından söyledi her kalan Hakkani müşriklerden haçlarından menide Kutkaran o Resul hak dedi gölgeline Necemin tabun başacık ayak yalan Ümmetin gelip menne tavaf edecek ayan Kimseyse o Resul'dan kıyamet gün şafaat Salavat salsın bugün hakkın eşitken saat Mevla'ya salli ve salim daiman abada Ala habibike hayril halki kullihim Mevla'ya salli ve salim daiman abada Ala habibike hayril halki kullihim Allahümme salli ve sellim ve barik aleyh Estağfirullah Allah, estağfirullah Allah, estağfirullah Allah, geç günahları bizden.
وسلم. Estağfirullah Allah, estağfirullah Allah, estağfirullah Allah. Geç günahlarımızdan, aşağıda beşahlıklarımızda etimiz. Yüreğini doktaştırıp, dil bulan girdimiz. Kullu ümmeti işi, bolgan bir dezan yoktur. Özü geri alan bir Allah'tan özgedir. Estağfirullah Allah, estağfirullah Allah, estağfirullah Allah. Geç günahlarımızdan, ikincilik şahlıklarımızda etimiz. Şol Muhammed Peygamber, onu biz girdimiz. Özü Mekke'de tuğan, Medine'de gömülge. Atası Abdullah'ı, anası Aminat boğan. Estağfirullah Allah, estağfirullah Allah, estağfirullah Allah. Geç günahlarımızdan, gurbeti ak boğan, Kureyş toplumludur. İslam dinini bildirmeyi bergen elçisidir. İslam dinine razı biz her bir zatın girdettik. Yaştan beri biz etkin günahlardan tövbe ettik. Estağfirullah Allah, estağfirullah Allah, estağfirullah Allah. Geç günahlarımızdan avzumuz bulan söylep, sallar bulan etkinler. Kulaklarımız sınlap, yüreğimiz yetkinler. Emdiler son bahsettik, günah işke gitmezke. Avzumuz bulan söylep, sallar bulan etmezke. Estağfirullah Allah, estağfirullah Allah, estağfirullah Allah. Geç günahlarımızdan Müslüman kardeşlara yaman yürek tutmazsa, kıybar bundanı söyle bir de günah etmezke. Kurtulmaya kastettik, kişini avın düzeltip, sen bizim tövbamızı Allah kabul edip. Estağfirullah Allah, estağfirullah Allah, estağfirullah Allah. Geç günahlarımızdan elhamdülillah her bir maktav Allah'ım sağ olayım. As-salatu vesselam Habib gelir metarım. Salat salamlar olsun Habib ahlüsüne. Ashabalarım olan geçisi ulusuna. Gerdi böyle tövbetse artan olur faydası. Zahim Abdülhadi'ni tövbe etken faydası. Estağfirullah Allah, estağfirullah Allah, estağfirullah Allah. Geç günahlarımızdan Zikrullahi ekber fa'lem ennehu la ilahe illallah. La ilahe illallah, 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 la
الملائكة والمقربين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. الله أكبر ولله الحمد. إلهنا يا ربنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الحمد لله رب العالمين. الله يا رب ربنا الله الفاتحة.